burung di Taman Mini. Kita udah di dalam lokasi Taman Burung ya Bang ya? Iya. Ayo guys, ikutin terus, kita mau lihat ada berapa jenis burung yang ada di sini ya Bang ya. Nah, kita sambil mengenal burung ya Bang ya. Oke, langsung aja guys. Ayo deh, ayo. Ya. Ada tulang kayak manusia. Apa nih Bang? Kerangka buaya muara. Ini kerangka beneran ya Bang ya? Ini kerangka buaya. Ih ngeri ya, giginya banyak rupanya tuh. Ini asli guys. Iya asli beneran. Ini ada yang flamingo. Bukan, itu burung unta. Wah tinggi banget. Ini beneran juga. Kerangka beneran yang dipegang ya Dek? Bener ini. Iya bener, ini tulangnya. Ini bener ke guys. Itu kan kerangka burung unta. Sebelum aku lanjut, jangan lupa kalian subscribe ya guys. Dan jangan lupa like biar kalian gak ketinggalan video aku yang baru guys. Oke, langsung aja ya guys. Ayo. Ada. Abang udah lebih. Ada berapa? Tapi yang benar tuh Ini apa? guys, aku nggak segini guys tingginya. Yang lebih dari 80 cm udah bayar. Ada udah bayar. Guys, aku nggak segini guys. Ada apa? Ada patung bergerak. Ada burung unta yang patungnya bergerak itu beneran guys. Beneran banget. Ada patung buaya, ibu ayah semangat guys. Itu bukan seru banget. Jangan disentuh. Ya guys. Itu bakal gigit tangan. Itu sekali gigit tangan dipegang. Guys, itu kayak buaya besar. Guys, ada burung unta juga guys. Kakinya tajam guys. Kakinya juga tajam. Ini juga yang ada buaya. Guys, kita lagi ada di Taman Burung. Guys, di sini gak ada burungnya guys. Hai guys, kita lagi lihat apa nih Bang? Angsa. Tuh ada angsa hitam. Bang, bulunya keriting ya Bang. Tuh lihat tuh. Iya, tapi abangnya lihat sih bulunya tuh. Ada yang putih, ada yang hitam. Terus ada ikan juga. Itu ikannya besar banget. Belum. Burung. Angsanya lagi apa tuh Dek? Lagi mandi. Lagi mandi. Guys, ada burung unta lagi mandi. Angsa. Ayo, guys, ada burung ada angsa guys yang mandi. Ada warna hitam, juga ada warna putih, dicampur pakai warna putih. Juga di hitam guys. Itu yang guys kulitnya juga yang kecil, kulitnya udah dicabut guys kulitnya. Bulunya. Bulunya udah dicabut. Ih, lagi renang ya Dek. Itu yang moncongnya panjang apaan tuh Bang? Pekikan ya namanya ya kalau nggak salah. Kita mau masuk ke burung dari Indonesia Barat. Burung apa tuh Dek namanya? Burung ekor. Kecil dia ya. Dia nyanyi. Ya, Dek lihat tuh, burungnya lagi nyanyi. Apa? Itu guys, ada burung apa Bang? Merak hijau. Cantik ya warnanya. Dia ada buka sayap. Lihat tuh ekornya kayak benang. Ya,
kayak benang guys, ekornya, bulu-bulunya kayak benang gitu. Dia. Halo. Ya dengar tuh, dengar siulan gila. Apa sih tuh? Oh, burung merak, merak yang tadi itu kita lihat. Mulak. Tidak keluar. Papaya mereka makan sama jagung. Ara. Ada beo ya? Burung jalak. Iya. Gagak. Gagak jalak, nggak tahu dia namanya. Gagak gugung. Apa? Jalak, gagak, beo, nggak tahu nih namanya apa. Pokoknya burung dah. Oh, dia lagi manggil temennya tuh. Halo. Lah. Halo elang bondol. Udah bingung dah mereka. Saya megang saya. Halo elang bondol, dia kan bingung lihat orang. Halo. Lah. Aduh, nggak nyambung dia, sombong guys. Ah iya, pinter. Sebelahnya coklat, satunya putih. Kemana? Lihat dah, dipisah-pisah warnanya. Iya, iya. Kayak gambar ya bang ya, kayak burung yang digambar itu. Warnanya cantik banget guys, coklat sama putih ya bang ya. Masih bingung bang, kalau dia terbang ya. Ya guys, kita lagi jajan. Itu aja deh. Ini aku buat ini guys, coki-coki campur bayi milik kebas. Tadi hadiahnya mana dak? Kita dapat yang ini guys. Aduh, jatuh. Jatuh deh. Nah, ini aku dapat yang ini guys. Yang apa ya? Terus minus sih nggak aku guys. Coba kita lihat dulu katalognya. Oh ya bener guys. Ya aku dapat yang ini. Pas spinner. Ini adalah coki-coki campur dairy milk. Ini jadinya guys, kita cobain ya. Oh guys. Ini kartu ada yang ada aku dapat guys. Ada pedang, desko. Nih, ada yang pedang. Ada Doraemon, Nobita, dan Jian. Kita mau masuk ke goa. Ayo. Ada goanya. lanjut lagi. Kita sekarang mau ke Lewat jembatan. tadi Kubah Barat udah. Lucu guys. Jangan dia dimarahin loh. Jangan ya. Apa tuh dek? Itu apaan tuh yang airnya jatuh? Iya, air terjun. Ada burung di situ. Ada
kolam ya. Di mana ada kolam di situ ada ikan, benar nggak Bang? Di mana ada kolam, di situ ada bebek. Enggak. Di mana ada kolam, di situ ada bebek. Guys, lihat guys. Kaget ya. Burung menggigit, hati-hati. Kok ngintip? Tahu aja ada kamera. Halo. Nih, mau nggak? Nih, ayo. Nih. Kaget kan? Nih burung merak nih, burung merak ya dek. Ini burung merak dek. Wow. Ini kalau sayapnya dibuka kelihatan nih bang. Ini bulunya cantik banget. Nih kagetin pakai ini aja nih guys. Dia tuh nggak mau buka itu sayapnya. Burung beo apalagi? Burung merak. Terus lihat kolam. Ikan. Apa juga? Lihat kolam ikan. Terus ada ikannya juga. Di mana ada kolam, di situ ada? Ada ikan. Ada ikan. Ikannya banyak ya dek ya. Ada kolam, di situ ada ikan. Iya benar. Adik suka nggak lihat burung? Adik suka nggak? Kak. Tapi capek. Iya iya. Tadi kemana? Enggak tahu yang siapa yang. Kalau capek kita pulang aja deh. Jangan. Kenapa? Kan capek. Ada pegang patung yang ada itunya, ada kelak-kelaknya. Patung ada gelak-gelaknya. Yang mana Patung ya? yang ada kakinya. Aduh, Oh, patung burung yang tadi itu dia. bukan itu. Itu. Di depan itu sayang tuh. Bukan itu. Namanya yang patung buaya. Oh, yang Patung yang buaya. kerangka yang tadi maksudnya yang di depan itu. Terima kasih sudah menonton ya. Demikian dulu video kita hari ini. Aku pulang dulu.